Weihnachtsgutsel Bäckerei von Hanns Glückstein. Ui, des gibt e Schleckerei bei de Gutselbäckerei. Wann die fleißig Mamme laaft un ihr siwwe Sache kaaft, Butter, Schmalz un Margarine, Nelke, Zimt un Sultanine, Eier un Orangeat, Zucker, Mandle, Zitronat, Honig, Sternanis un Mehl, Kokosflocke, Milch un Eel, Arak, Rum un Gelatine, Blockschokolad un Vanillin, is die luschtig Kinnerblos gleich schun wie vum Bännel los. Juchzend holt deheem die Lissel aus em Schrank die Blitzrierschissel, voller Wichtigkeit un Freed, eens am Reibmaschinche dreht, s annere in seim gschäftige Trab wiegt vergniecht die Sache ab. S nächste schlenkert voller Stolz s Benselche un s Werkelholz. Färmcher werren schnell geputzt, zwischenei werd Zucker gschlutzt un die fröhlich schmunzelnd Mamme dut die siwwe Sache zamme, macht de Deeg, probiert un schmeckt, prüft un probt, versucht un schleckt, währenddem die kleene Meilcher dropsen wie bei Hottegeilcher. Is de Deeg dann gut un fescht, ui, dann werd die Sach erscht recht. Denn die Mamme, herzensweech, gebt ne gern e bissel Deeg, dass die liewe kleene Wärmcher mit de alte blechne Färmcher a ihr Gutsel steche kenne, dass vor Freed die Backe brenne. Ui, dut jedes sei Sache zeige. Pfui, so dut die Mamme kreische, du's ner uf e Extrablech. Denn trotz großer Fingerwäsch sin die Gutsel schepp un fleckig un verdächtig schwarz un dreckig. Och, was gebt's do schäne Sache, dass em's Herz im Leib dut lache. Spritzgebacknes un Makrone, Springer mit me Schuss Zitrone, Leckerli un Mandelstern, Kichelcher mit Hasselkern, Milchgebäck un Brezelcher, Hutzelbrot un Plätzelcher un als Beschtes ganz gewiss Butterkeks un Pefferniss. Un de Kinnercher, de brave, is die Freed net abzekaafe. Jedes kriet e Stick zum Schnawwele, wann's ins warme Bett dut krawwele. Is e Stickel a net reichlich, s schmeckt de Grutze uvergleichlich. Doch des Stick schmeckt bsonners gut, wo mer heimlich strenze dut.